أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана дуьйцур ду вай даимана хьехош долуш, бусалба нахана юккъехь хила дезаш долу гергарло, бусалба наха вовшех зулам дан йиш ца хилар. Цхьана а агӀор, маттаца хуьлийла иза, лелош хила долу кхидолчунца хуьлийла иза, бусалба стаг бусалба стагана зе деш, зулам деш, чам бойуш хила йиш ца хилар. Нагахь санна и бусалба валахь. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай. Вайна хаа деза, бусалба стагана зе дар, цуьнан чам байар, цуьнан цатам бар, АллахӀ Дела цунна оьгӀазвоьдуш хилар, иштта хила волчунна цунна тӀаьхье гӀо хирг хилар, кхана долчу къематдийнахь чӀогӀа и юьхьӀаьржа гӀоттург хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ийман диллина хила болуш болу. Ийман диллина хила болуш болчарна зулам деш хила болуш болнаш. Стегарий хуьлийла уьш, зударий хуьлийла уьш, цхьатерра, царна зулам деш верг, царна цатемаш беш верг мила валахь а, цара дина доцуш хила долуш долу хӀуманна тӀехь, царна маттаца а цатем беш верг, فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Цо шена тӀе доккха къа лецира цо. Шена тӀе доккха къа леци цо, оцу стагана тӀехь доккха бухӀтан дира цо. Ткъа бухӀтан хӀун ду? ГӀийбат делла чӀогӀа дукха бухӀтан. ГӀийбат тӀехь цуьнгахь долуш долу цхьа хӀума, цуьнан хьагӀийча новкъа догӀур долуш долу хӀума ахь и хьехадар дара, ткъа бухӀтан кхин чӀогӀа ду, кхин доккха ду иза цул а, иза бухӀтан бохург цуьнан тӀехь доцург дийцар ду. Цуьнан маьӀна доккхучу хенахь имамаш боху, Ӏеламаш наха боху. Цатемаш бар бохуш хила долуш долчунна лууш дерг: أي بأي وجه من وجوه الأذى من قول أو فعل. Маттаца хуьлийла иза, я ишар дарца хуьлийла иза, я бӀаьрг тӀехь беш кхардарца хуьлийла иза, я беш хила болуш болу белхаца хуьлийла иза, бен яц, муьлхха ерг агӀо чу лоцу цо бусалба стагана цатемаш бара, аьлла, иштта маьӀна даьккхина цара. Цундела цхьана а агӀор бусалба стагана а, зудчунна а цатам бан бакъо йолуш дац вай, бусалба вежарий, нагахь санна АллахӀ Дела вайна реза хила вай лаьаш далахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах, уьш цхьа дегӀ санна хила деза бохуш, эттехьа шена тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу асхьабаш иттехьа Ӏама а бина цо, вайна а иттехьа весеташ а дитина цо, хаза хила долуш долу, тӀаккха хьехамаш а дитина цо, шен къамелаш а дитина цо, бусалба нах цхьа дегӀ санна хила безаш хилар. Цо боху: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. ХӀора бусалба стаг, кхечу бусалба стаг, цуьнан сий а, цуьнан сий оьшур долуш, цуьнан цхьа Ӏоттар хир йолуш, я цуьнан нахана юкъахь хаза ца лаьаш хила болуш болу цхьа бох, иза а, цуьнан даьхни а, цуьнан цӀий а хьарам ма ду кхечу бусалба стагана. И бохург хӀун ду? Вай вовшех цӀий Ӏалашдан дезаш хиларий, вовшех хьан даьхни далахь, сан тӀекхийдаш ца хиларий, иштта вовшех сий Ӏалашдеш хиларий. Бусалба нах иштта хила безаш бу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь вайн юкъахь хуьлу-кх ламаз деш, марханаш кхобуш, кхидерг деш, хӀетте а матте дола ца деш, маттаца бусалбачу нахана цатемаш беш берш хуьлу-кх вайн юкъахь. Церан хьокъехь хӀун боху те вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Аби ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчанна тӀевеара цхьа къонах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира, цо цхьа зуда йийцира вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن فلانة تصلي الليل وتصوم النهار». Иштта хьанех цхьа зуда ю. И зуда буьйсанаш денъеш ю и зуда. Буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш ю и зуда. Дийнахь марханаш кхобуш ю и зуда. Вай и тайпа зударий бан бац бачте. Дийнахь марханаш кхобуш ю иза, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш, оццул чӀогӀа Ӏибадат деш хила йолуш йолу зуда, وتؤذي جيرانها, амма шен лулахошна цатемаш беш ю-кх иза. Цуьнан хьокъехь хӀун эр дара ахь аьлчи, хьовсалаш. Вайн Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вайн моццул Ӏоттало. Вай йижаршна, вай наношна, вай зударшна моццул Ӏоттало, хьовсалаш. لا خير فيها. Цо лелош хила долчу Ӏибадатангахь цхьа а пайда бац, элира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. هي في النار, жоьжахатен чохь ю иза. Жоьжахатен чу гӀур ю иза. ХӀунда? Бусалба нахана цатемаш цо бина дела. Цига хьахийнарг зуда елахь а, вай догӀу эцу юкъе бен яц. Цундела Ӏибадат дарх, ахь мел чӀогӀа Ӏибадат дарх нагахь санна бусалба нахаца хьо тарлуш вацахь, бусалба нахана цатемаш беш хьо валахь, хӀокху хьадис юкъа вогӀур ву хьо. Дала Ӏалашдойла вай, АллахӀ Дела вайна оьгӀазвахархий а, аса лазош хила долуш долу вай, жоьжахатин Ӏазабех Дала Ӏалашдойла вай. Ткъа бусалба нахана цатемаш бар шина декъе ду, вай ма-аллара, дешций ду а, багахь олуш хила долуш долу, иштта беш хила болуш болу белхаций ду-кх. Дешцаний деш хила долуш долу цатемаш хӀун ду те аьлчи, الغيبة, уггар хьалха вайна юккъехь чӀогӀа даьржина а долуш, вайна чӀогӀа вайна юккъехь, вайна юккъера вежаралла талха а дина, вайна юккъехь долуш долу гергарлонаш ша дерриге а доха а дина, вай дерриг дин хӀаллакдеш хила долуш долу гӀийбат ду-кх. Ма дукха дийцина вай иза. Ма дукха дийцина вай иза, хӀетте а цунах юхадовлуш дац вай, чӀогӀа эцу марзо и дага тасаелла-кх вайн. И цамгар тасаелла-кх вайх. ШолгӀаниг мотт эладита леладар. Мотт эладита лелош хила волуш волу стаг, хӀоранна ша мотт эладита лелош ца хета вай. Амма хӀокхо дийцинарг догахь дуьйцу цо, доцчо дийцинарг хӀокхуьнга дуьйцу цо. Хьуна эцо и бахара, хьуна хӀокхо и бахара бохуш а. Оцу юкъахь нахана юкъахь и къамелаш дӀаса а кхоьхьуш лелар, иза мотт эладита ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لا يدخل الجنة نمام, мотт эладита лелош хила волуш волу стаг ялсаманен чу гӀур вац боху. Цул а доккха ду тӀаккха. Иштта والسب والشتم, тӀаккха Ӏиттарш яр, сакхталш лоьхуш, чемаш байар, юьхь дуьхьал дӀаалар. Иза ша дерриш а бусалба стагана цатемаш бара, маттаца цатемаш барх ду иза, олуш хила долуш долчуьнца. Имам ГӀазалис боху: مهما رأيت إنسانا يسيء الظن بالناس, хьайна гахь, милла валахь иза, бусалба нахаца вон ойла йолуш и валахь, бусалба нахаца вон ойла йолуш и милла валахь, хьовсалаш, вай дуьйцуш ву шуна. طالبا للعيوب, сакхталш лоьхуш и валахь, вай ма ца валийта цхьа а, мел ийман долуш хилчий а, милла хилчий а, хӀуъа дина цуьнан чу сакхталлах хезча. فاعلم, хьуна дӀахаийла, أنه خبيث الباطن, иштта сакхталш лоьхуш, бехказло ца йолуьйту цо цуьнан, сакхталла ло-кх цо цуьнан, Ӏоттар йолу олу цо цуьнан, кӀелхьара ца валуьйту цо иза. Оцу стагца нахаца, бусалба нахаца вон ойла ю цуьнан. А, иштта хила хир дара иза-м. А, и-м цуьнан дуьхьа лелаш вара. А, и-м шен дуьхьа лелаш вара. Вайн юкъахь дерг ду-кх иза. Вон ойла йолуш нагахь санна иштта и валахь, сакхталш лоьхуш и валахь, хьовсийша со хӀун боху. فاعلم أنه خبيث الباطن. Хьуна дӀахаалахь, и стаг шен чугӀале боьха йолуш ву хьуна иза. Шен чугӀале бехъелла ву хьуна иза. وأن ذلك خبث يترشح منه. И цуьнгахь хьаюьйлуш хила йолуш йолу и бусалба нахах йолуш йолу вон ойла а, иза бусалба нах шен маттаца царна цо цатемаш бар, гӀийбат дар, мотт эладита леладар, царна тӀехь цатемаш бар, юьхь дуьхьал вон дешнаш алар, ша дерриге а, цуьнан чуьра хьаюьйлуш, цуьнан чохь чугӀале боьхалла ю, чугӀалахь боьха ву иза, цуьнан хьайолуш, цуьнан хьацар а хилла хьадолуш хила долуш долу вай дегӀ хьадолуш хила долуш, хи муха долу вай, хьацар а хуьлу хьадолу-кх вай. Эцу кеппара, и хьацар санна цуьнан тӀехула йолуш, цуьнан чуьра боьхало ю хьуна иза. Хьовсийша кхин. Муха юкъавер вац бусалба стаг эцу балхах? Муха тоба дийр дац цо? وإنما يرى غيره من حيث هو. ХӀунда ю церан, эцу стаг иштта хила волуш волчун, бусалба стагца вон ойланаш хӀунда ю цуьнан аьлчи, дера ю цуьнан моьтту массо а ша санна боьха ву цуьнан моьтту. Ша санна боьха ву моьтту цуьнан биснарш а, цундела шен санна йолу ойла ю-кх цуьнан бусалба нахаца а. فإن المؤمن يطلب المعاذير. Баккъала а, бусалба стаг иштта хир вац хьуна боху имам ГӀазалис. Бусалба стаг даиманна бехказлонаш лоькхур ю хьуна. КӀелхьарвала агӀо буьтур бу цо цунна. Иштта хила там бу иза. Иштта нийят хила там бу цуьнан дагахь дерг вайна ца хаьа, я кхидерг. ХӀуъа дина бехказло хир ю-кх ийман дина хила волуш волу стага шен бусалба вешина, шен бусалба йишина. والمنافق, амма мунафикъ стаг, يطلب العيوب, цо лохур ю хьуна сакхтал. Само елаш, бусалба вежарий. Вай сакхталш лоху вай, цхьа а кӀелхьара ца валийта вай. И дуьйцуш хила болуш болу нах бац, цхьа а хӀума дийца хьакъ долуш ца хуьлу уьш. Цара аьлла хила долуш долу дош цхьа а мах болуш ца хуьлу. Уьш маьждиге богӀуш ца хуьлу дукхах берш. Аса буьйцучарах дукхах берш. Уьш цхьаннех бешаш ца хуьлу. Царна массо а дин дойзу, царна массо а политика а йойзу, царна массо а гӀиллакх, Ӏадат дойзу, бисинчарна цхьа а хӀума ца хаьа. Уьш хӀокху меттехь имам ГӀазалис мунафикъинаш бу боху. ХӀокхо бохуш хилча, вай хӀунда ца боху иза? Цундела вай Ӏалашдала дезаш ду, вай меттанаш Ӏалашдан дезаш ду-кх вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу меттанаша дуккха а нах юьхьарнех жоьжахатен чу кхуьйсур ду аьлла дела. والمؤمن سليم الصدر في حق الكافة. ДӀахаалаш боху имам ГӀазалис. Бусалба стаг даиманна бусалба нахаца хаза ойлаш хир ву. Бусалба стаг даиманна бусалба нахана бехказлонаш лоьхуш хир ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала иштта нисдойла вай эттехь. Бусалба нахана цатемаш бар шолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, лелош хила болуш болу белхаш ду-кх. Цара хьалхарниг хӀун ду? أذية الجيران. Лулахошна цатемаш бар ду-кх. Масалан, царна цатам беш хила долуш долу хӀума шегара далийтарций, шен лулахошна цатемаш бо цо. Масалан, царна ладогӀа ца лаьаш хила йолуш йолу гӀовгӀанаш йо цо. ГӀовгӀанаш йойту цо, я зурманаш лоькхуьйту цо, я буьйсанна нах дӀабиссинчу хенахь, церан наб йогӀуш юха гӀовгӀанаш йойту цо. ШолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, бусалба нахана цатемаш барехь, церан боьдуш, богӀуш хила болуш болу церан некъаш царна гатбар, и некъаш церан бехдар ду-кх. Вай дуй иза аьлча, вай хӀуъу до-кх иза некъа тӀехь. Вайн га гина-кх, уггар хин дац моьттург гина-кх вайн. ХӀуъу до-кх вай иза некъа тӀехь. Некъа йисте хӀуъу охьайилла вай, бусалба нах боьхуш, бохуша, новкъарло хир юй те йоккхунах, хаза хьатетташ хӀун дара те, жима чу тетташ хӀун дара те, кертахь йоккха беш хилчий а, яхьа а вай некъа йисте охьайохку вай. Иза бусалба нахана цатемаш барех ду шуна. Иштта цигара нехаш кхийсарий, некъ бехбарий, шен а бух чухула Ӏуьрг даьккхина, и шен кертара тхьо боьхий а, эцу некъ хецарий, ша дерриге а хӀо юкъадогӀуш ду шуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманан декъош дуьйцучу хенахь вайга ала ма аьлла, бусалба вежарий, эцу ийманан декъоша 70 кхин масех ду, эцна уггар лакхара дакъа ла илаха иллаллах ду. Ткъа уггар лакхара дакъа иза новкъахь йолуш йолу нех хуьлийла иза. Я охьабевлла цхьа тӀулг хуьлийла иза, кибарчиг хуьлийла иза. И хӀума дӀаяккхар ду бохуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа и новкъа хӀума юьллуш, новкъа некъ беш хила волуш волу стага цуьнгахь, эцу ийманах уггар лахара дакъа а дац цуьнгахь. Ма боху, галбаьлла боху бу иза. Иштта бусалба нахана цатемаш барах ду хьуна, цхьацца гӀишлонаш еш хила болуш болчу наха тӀулг берг, жагӀа берг некъа йисте охьайиллар. Я Ӏор даьккхина, и Ӏор сиха дӀалуха йиш йоллушехь, эцу нахана новкъа далахь дацахь, и цхьаъ и латтар. Дала сан хьаввал хьалха валла. Тамаман чуьйта тарвиш. Иштта бусалба нахана цатемаш барах ду хьуна: قضاء الحاجة بالتبول أو التغوط في الطرقات أو الموارد. Бусалба нах гуллуш хила йолуш йолу меттиг. Бусалба нах шайн де дохаделлачу хенахь, бӀаьста ӀиндагӀ кӀел бохуш хила йолуш йолу меттиг елахь, я Ӏай малхе бовлархьама шайн гуллуш хила йолуш йолу меттиг елахь, эцу меттиге шен хьашт кхочушдеш и меттиг бехкар. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتقوا اللعانين», ша бахьана долуш, Делан неӀалт шена тӀедужуш хила долуш долу белхаша Ӏалашдолаш, шина белхах Ӏалашдолаш. ТӀаккха хаьттира цуьнга Делан Элча, и шиъ хӀун ду те аьлла хаьттича, цо элира: «الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم». Нах дӀалелаш хила болуш болу нехан некъа тӀехь бехваларий, иштта церан ӀиндагӀехь шен гуллуш хила йолуш йолу меттиг иза бехъяра, иза Делан неӀалт шена тӀедужуш шиъ боху бу иза аьлла. Иштта бусулба нах цатемаш бар юкъадогӀуш ду шуна, бусулба вежарий, маьждигашкахь аравоьдийла хуьлийла иза, ламаз оьцийла хуьлийла иза, эццахь массо а шет йоккхий, массо а хӀума дой, массо а хӀума бехйой, до чу ваханчу хенахь шен тӀаьхье цӀан ца йой, гуттара а и бехйой вай лелош. Вайн гинарш ду уьш, хӀинцца халла тӀаьхьара ваьлла, эцу вай ламаз оьцу чохь маж йолуш хила волуш волу стаг. И мила ву вайна хаа а ца хии. Иштта мегаш дац, бусулба нахана цатемаш бо цо. Ша ламаз оьцуш валахь, ша шет яьккхинехь, шет дӀаяхийта. Я кхидерг дӀаяхийта, оьзда хила везаш ву бусулба стаг. ХӀунда аьлча, хьо цу чуьра араваьллачу хенахь хьан бусулба ваша цу чу вогӀур волу дела. Кхин хӀумма ца хилча, юха хьо хьой цу чу ван везар волу дела. فيجب على المسلم أن يحترم إخوانه المسلمين. Цундела, бусулба вежарий, вайна тӀехь хӀун ду аьлча, вовшех лерам бар важиб хила тӀедоьжна ду-кх вайна. ويكف أذاه عنهم, ша бахьана долуш бусулба стагана цатам ца хилийтар. И ца хилийта хьажар, ша бахьана долуш кхин волу бусулба стаг и гат ца вар. وينكر على من يصدر منه ذلك. И тайпа хӀума шегара долуш хила волуш волчунна инкарло яр а. Иштта бусулба нахана цатемаш барх ду хьуна, цхьа а хьашт доцуш, нах садоӀучу замангахь ша машенца лелаш вогӀуш сигналаш еттар. Вайн чӀогӀа, вай кегийчара лелош хӀума ду иза, цхьаболчара лелош. Вай хьалха а баьхна иза, нагахь санна Ӏанне хьо и цӀешара ла ца дугӀуш, хьо Ӏанне ца Ӏахь, хьайна ладогӀахь цуьнга. Нах Ӏадбитий, хьан понт, хьан машенах ве, сецвала цхьа а вас нехан дукха доьлла машенаш ю. Цундела, ша ладугӀуш валахь, шена ладогӀа деза хьо дегна юьртана, чу багажник егге дӀа а лаьцна, чу боккха кад биллина, цунах 50, 70 тысяч дӀа а делла, тӀаккха боху бац бохуш, хӀокхунгара сагӀа доьхуш волавелла а лела иза. Цунах цхьа хӀума а дина. Дела реза воцу хила долуш ду. Цундела ша ладугӀуш валахь, шена ладогӀийла цо. Ши къа ма латадойла цо. Цуьнга ладогӀарний а, нахана и хазийтарний ши къа а ца латош, шена ладогӀий, шена латадехьа и къа. Цундела бусулба нахана цатемаш бан мегаш дац, машен чохь воьдуш, вогӀуш, цхьаболчарна хӀун моьтту машен чу гӀиъчи, кхин цхьанне ца гӀирт лело а ца деза моьтту, цхьаьнгге салам дала а ца деза моьтту, цхьаьнгге вистхила а ца веза моьтту, арахь болчу нахаца бала а ца хуьлу цуьнан, ша гӀовгӀа яхь ца яхь. Бусулба стаг даиманна ша воьдуш, вогӀуш, ша цӀера ваьллачу хенахь, ша бойуш нахана юккъехь, ша ца бойуш нахана юккъехь цхьатерра гӀиллакх долуш, цхьатерра оьзда волуш, АллахӀ Делах кхерар долуш хила везаш ву. Цундела вай декхар хӀун ду тӀаккха? Вовшех диканца весет дар. Вовшех дика хӀуманна тӀехь вовшех гӀо деш хилар. Къа долуш долу хӀумангахь и вайн юккъехь вай барт бохор болуш, вайн юкъахь чемаш бойур болуш долу хӀумангахь вовшех гӀо ца деш, муххале инкарло яр, иза вай декхар ду а, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Шу вовшех гӀо деш хилалахь дикачуьнца, дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерар хила болуш болу белхашкахь вовшех весет дарций а, вовшех сутара дарций а, вовшех хьехар дарций а, эцу хӀуманна тӀехь вовшех накъосталла дарций а, вежарий хилалашний, вовшех накъостий хилалашний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Амма къа долуш хила долуш долу белхаш тӀехь, шегара къа долуш, Дела реза воцу хила долуш долчу хӀумангахь, иштта бусалба нахана юкъахь мостагӀалла дузур долуш, чемаш бовр болуш, эцу белхашкахь вовшех накъостий ма хилалашний боху сийлахьчу АллахӀ Дала вайга. واتقوا الله, кхералашний АллахӀ Делах, шех кхералашний боху, إن الله شديد العقاب, баккъала Ӏазап чӀогӀа долуш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дала Ӏалашдойла вай Ӏазабах, лазош хила долуш долчу жоьжахатенах. Цундела юха кхал доккхуш аятангахь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. Баккъала ийман дина хила болуш бу, АллахӀ Далла цатемаш беш хила болуш болу ниш а, Цо ваийтина хила волуш волу элчанна цатемаш беш а, царна неӀалт ду-кх дуьнен чохь а, АллахӀ Делера неӀалт ду-кх царна дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь. وأعد لهم عذابا مهينا. Сийсазвеш хила долуш долу а, массо а шен сийсазалла шена чохь йолуш, массо а агӀор охьатоӀош хила долуш долу Ӏазап хир ду-кх царна, и кечдина Ӏаш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Амма ийман дина хила болуш болчу божаршна, зударшна, царна цатемаш беш мел валахь а, цара дин хила долуш долуш долу хӀумангахь а, царна тӀехь харцо кхуллуш верг мел валахь а, цо шена тӀелеци хьуна доккха. АллахӀ Дела реза вацар тӀелеци шуна. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу доккха тӀелеци цо, эс стагана тӀехь доккха буьхтан дира цо боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах зулам дарх Ӏалашдойла вай, хӀунда аьлча вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена зулам хила волуш волчо дина хила долуш долу доӀанний, АллахӀ Даллий юккъехь цхьа а пардо дац боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀо еш аьлла-кх, ша жимма тӀаьхьаделла хьуна жоп лур ма ду, ахь дехна хила долуш долча, хьайн зулам дина хила волуш волчо дина хила долуш долу доӀа, цуьнан жимма тӀаьхьадина ша хьуна жоп лур ма ду аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀо йина хилчи, вай вовшах зулам дина, вай вовшах доӀа дахь а вай хӀаллакьхир ду, ай бусалба вежарий, цундела вовшах зулам ца дарий, вовшах накъостий хиларий, вовшах кӀеда-мерза хиларий, вай декхар ду-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везарехь, шен дин дезарехь совдохийла вай.